oix bieqc naaiv norm wuic oix jiez gorn hoqc hiuv ziex nyungc nyei jauv fai oc. Hnangv nor mbuo zuqc gan jienv gorx, gorx heuc mbuo zoux hnyouv nor mbuo ei jienv zoux oc. Hnangv naaiv nor. Ok, zorqv mbuox faaux daaih, gan jienv gorx zoux. Zorqv mbuox faaux daaih, hnangv naaiv, hnangv naaiv. Maaih zaux, maiv zaux. Zaux maaih zaux, haaix dauh maaih zaux? Dongh wuov. Ok, zorqv mbuox faaux daaih. Bungx buoz njiec mingh. Zorqv mbuox faaux daaih. Yaac mv nzunc mbuo mbaix buoz, gan jienv gorx, gorx mbaix bun mbuo muangx ndaangc oc. Yietc i buo, yietc i buo, yietc i buo, biei jaa duqv njiec. Yietc i buo, yietc i buo, yietc i buo, biei jaa duqv njiec. Laamz gan Yesu mingh. Bieqc hnyouv nyei haah? Haaix dauh mbaix dorngc nor, yie gorx maaih nyungc ga'naaiv ninh mbuo heuc baeqc mbuonv oc. Buatc mbuo zorng ninh maiv gaengh nangc nzueic, dangv gorx tengx mbuo zorng jienv nzueic nyei. Jiex nor, wuov zoux siou deix nor buatc ninh mbuo zorng gauh nzueic lorqc, mv baac m'jangc dorn wuov deix a'mangc nyei duqv jienv duqv zorng. Gorx ninh mbuo zorng nzueic deix oc. Ok aqv. Zorqv mbuox faaux daaih. O, dangv gorx zuov dangh zaux. Mingh nyei zaux, mingh nyei zaux. O, mbuo baaux nzung nyei guanh caux jienv gorx zoux naaiv, caux jienv zoux. Liuz dangh ninh mbuo baaux nzung nyei guanh zoux ndorqc nor, gorx nzaatv ninh mbuo ndaangc. Ok, baaux nzung nyei guanh, zoux baac, zoux baac, ok, caux jienv gorx mangc, tengx gorx, tengx gorx zoux gong, gorx heuc, gorx heuc zorqv baeqc mbuonv mingh nzaatv ninh mbuo nor, zorqv baeqc mbuonv mingh nzaatv ninh mbuo. Liuz gorx heuc zorqv baeqc mbuonv nzaatv mbuo ganh, mbuo yaac zuqc zorqv baeqc mbuonv nzaatv mbuo ganh. Ok. Zorqv mbuox faaux daaih. Bungx mbuox jiex mingh. Zorqv mbuox faaux daaih. Ok, mbaix. Laamz gan Yesu mingh. Meih buangv hnyouv nyungc yie la'haaix? Yie corc nyaah nyei lorqc, haiz yie bueix haic. Meih nor mbaix deix oc. Meih nor mingh zoux yie nyei die jaux nzuonx jiex naaiv deic-bung oc. Jangx gorx gorngv ih haaix nyei. Ok. Zorqv mbuox faaux daaih. Bungx mbuox caux jienv zoux. Zorqv mbuo zoux dorngc nor mbuo zuqc faix. Zorqv mbuox faaux daaih. Bungx mbuox jiex mingh. Zorqv mbuox faaux daaih. Một, hai, ba. Yietc i buo, yietc i buo, yietc i buo, biei jaa duqv siec. Yietc i buo, yietc i buo, yietc i buo, biei jaa duqv siec. Laamz gan Yesu mingh. Maaih deix mv nangc maaih qaqv mv duqv nyanc mì tôm. Zoux henv deix, mbuo henv deix hnangv gorn nor, hnangv janx-baeng nor oc. Zorqv mbuox faaux daaih. Laamz gan Yesu mingh, laamz gan Yesu mingh. Ok, zorqv mbuox faaux daaih. Bungx mbuox jiex mingh. Zorqv mbuox faaux daaih. Zorqv mbuox naaiv, an jienv, an jienv naaiv lorqc. Zorqv mbuox faaux daaih. Bungx mbuox jiex mingh. Zorqv mbuox faaux daaih. Một, hai, ba. Yietc i buo, yietc i buo, yietc i buo, biei jaa duqv siec. Yietc i buo, yietc i buo, yietc i buo, biei jaa duqv siec. Laamz gan Yesu mingh. O, mv nyanc, mingh gorngv nyanc mv nyanc ndortv, mv nyanc waaic mingh domh. Zunh mangc jienv oc, mangc jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo zoux yietc nzunc yietc guanh, yietc guanh, yietc guanh. Mbuo mangc guanh ndaangc. Se gorngv ninh mbuo zoux dorngc yietc dauh, mbuo nzaav nzengc benx mbuo yietc guanh. Ei hnyouv doqc haic, mv bei hnangv naaic mv bei hnyouv. Haaix dauh zoux dorngc, mbuo nzaav wuov daaih mangc jienv oc, mangc jienv mbuo oc. Ok, mbuo tengx jienv mangc oc, mbuo tengx jienv mangc gaax haaix dauh dorngc zorqv. Se gorngv ninh mbuo dorngc mbuo zorqv mv duqv nor, dangh yie nzaav mbuo naaic. Ok, mbungh zorqv mbuo maiv daaih. Mbungh mbuo jiex mingh. Zorqv mbuo maiv daaih. Một, hai, ba. I, buo, yietc, i, buo, O, 100. 100. Gorngv yie corc nyei. Doz mv nangc henv, doz ba'laqc henv jiex ndaangc. 100 hoc nor bun ninh mbuo, 100 hoc bieqc hnyouv nyei hnangv. Bieqc hnyouv nyei oc. 100 hoc nor bun ninh mbuo 60 duqv, 60 hoc. 100 bieqc hnyouv ninh mbuo, bieqc hnyouv oc, bieqc hnyouv haic ninh mbuo. 100 hoc bun ninh mbuo 60 hoc hnangv. Mangc gaax mv deix duqv 100 hoc fai aqv. Mv liuz oc, mangc longx oc. Zorqv mbuo fai daaih. Bun mbuo jiex mingh. Zorqv mbuo fai daaih. Một, hai, ba. O, 100 hoc mv deix duqv 60, mv deix duqv 70. Gorngv meih mbuo saauv mbui deix liuz heuc mbui deix lamh ganh Yesu mingh. Saauv, saauv naaic mbui deix hnangv. Yietc, i, buo, yietc, i, buo. Mv zeiz heuc meih gorngv waac saauv meih. Ok, zorqv mbuo fai daaih. Bun mbuo jiex mingh. Zorqv mbuo fai daaih. Một, hai, ba. 100 hoc, dorh mingh 10 hoc duqv. I, buo. Ok, mv zuqc yietc zungv mbuo guanh gapv jienv qaqv mangc gaax duqv 100 hoc. Zoux taux duqv 100 hoc oc. Zoux mv duqv 100 hoc nor mbuo maiv duqv jiez gorn wuic oc. Ok aqv, zorqv mbuo fai daaih. Zoux henv henv nyei, gorngv wuic mbuo nyei, yietc i buo, yietc i buo. Ok, zorqv mbuo jiex mingh. Zorqv mbuo fai daaih. Một, hai, ba. O, mbaix buoz mbuo daaih mbuo ganh. O, yie naaiv mangc njiec maiv dorn aqv. Mbuo buatc nyei aqv, yie buatc aqv. Gorngv se mangc, gorngv gaengh njaaux. Ok aqv, hnangv naaiv nor. Mbu'ziex norm ziangh hoc naaiv mangc gaax. Maaih biaa buonc taux hietc norm. Hietc norm biaa buonc. Hietc norm biaa buonc. Hnangv mbuo aengx longc biaa buonc mbenc nzoih liuz mbuo jiez gorn mbuo nyei wuic orqc. Aengx nyei norm nyei orqc, weic zuqc aengx oix bun mbuo jatv dangh, oix bun mbuo hiuv dangh doic orqc. Hnangv naaiv nor. Ôliwan Lilaa. Gorngv Ôliwan Lilaa. Happy yaa yaa yaa. E he haa haa. Haa haa. Ok. Taux jienv zoux yietc i buo. Ôliwan Li, tov zuiz, tov zuiz, mbuo gaengh gorx ndaangc. Ôliwan Lilaa. Happy yaa yaa yaa. Happy yaa yaa yaa. Ei hei haa haa. Ei hei haa haa. Happy yaa yaa yaa. Happy yaa yaa yaa. Dorng bung buonc nanv jienv bung normh, nanv jienv dorng, nanv jienv normh, nanv jienv dorng. Jorm bung buoz, nanv jienv bung normh. Hnangv naaiv zoux jienv, ok. Liuz ndamv bung ziouc gorngv, Ai yaa, ai yaa, ai yaa. Ai yaa, ai yaa, ai yaa, ai yaa. Bun ninh mbuo zoux ndaangc, gorngv ninh mbuo zoux dorngc nor, deix ih zanc daaih bun ninh mbuo ndaangc. Zorngv bung nanv jienv dorng. Ai yaa. Ai yaa. Ai yaa. Ai yaa. Ai yaa. Mbuo mangc jienv gaax ninh mbuo haaix dauh dorngc mbuo gorngv. Ok. Ai yaa, ai yaa, ai yaa, ai yaa, ai yaa. Haaix dauh zoux dorngc? Mv gaengh duqv, mv gaengh duqv zoux. Orv, zoux dorngc nzengc. Bun mbuo jaiv sin yietc nzunc oc. Bun mbuo zoux yietc nzunc, gorngv dorngc nor nzunc lorz gorngv gingx zaanv ninh mbuo nor. Oli laa, happy yaa yaa yaa. He he haa haa, happy yaa yaa yaa. Ai yaa, ai yaa, ai yaa, ai yaa, Haaix dauh zoux dorngc? Mv deix haaix dauh zoux dorngc? Zoux dorngc. Mv dauh dorngc nyei fai? Mv jangx. Mv dorngc. Ih jienh. Zorqv mbuox nanv jienv zorng. Yietc, i, buo. Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Dorngc saau, siepv. Mangc gaax dauh oc. Mangc huaav oc. Yietc, i, buo. Ai yaa! Ninh gorngv zorc mv daaih. Mv dauh nor jangx gorngv ninh gengh guai haic. Ninh mbuo heuc nyungc? Lungh nyei oc, dorng jaa nyei hnangv. Maaih gorngv waac doic maiv gaengh. O, fiqv gorx laih ninh torngv ninh maaih gorngv waac mienh nyei oc. Duqv mangc nie. Dangh mbuo daaih, ninh maaih gorngv waac doic, dangh mbuo daaih nzaatv camv-camv, nzaatv ninh manc banv mbuox. Yietc, i, buo. Yietc, i, buo. Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! Ai yaa! O, mv dorngc, mv dorngc, laengz nzaaih mv dorngc. Mv dorngc ni, laengz zoux gaax oc, se gaax oc, se gaax nor ninh gorngv. Gorngv naaiv jorm. Yietc, i, buo. Aa yaac, aa yaac. Gorngv yie haiz maiv lorz. Ih hnoi aqv. Laengz nzaaih. Ninh gorngv laengz nzaaih hnangv nor, ninh mbuo nzaaih hnangv nor. Ninh zoux bieiv ninh mbuo zuqc nzaaih camv deix. Wuov, aav dangh mbuo gorngv yie hnyouv doqc haiz bun nzaatv mbuo, haiz bun meih nzaatv aax yie maaih naaic. Yie mv baac nzueic nyei. Mv zuqc taux mbuo oc, taux mbuo oc. Mbuo oc aqv. Zorqv mbuo mbuo daaih. Ok. Yietc, i, buo. O, liva, liva, happy ya, ya, ya. He, he, ha, ha, happy ya, ya, ya. Aa yaac. Aa yaac. Aa yaac. A'jangv mv daaih yie mbuo dorng dingx laaih, mv daaih mingh normh dingx laaih lorz mv baac normh hnangv. Normh yie haiz mv bei, normh dingx laaih nyei. Ok, hnangv nor jiez gorn taux mbuo oix jiu tong, jiu tong deix dien, dorh mbuo nyienx a'njaaux deix dien bun mbuo duqv jatv dangh oc, bun mbuo duqv zuoqc, zuoqc gorx ndaangc. Heuc gorx-laai nor oc, mbuo heuc gorx-laai oc. Gorx-laai oix caux mbuo zuoqc nyei. Gorx-laai mangc hmien nor, 18 hnyangx. Zien. Mv baac mangc hmien nor 18 hnyangx, mv baac gengh zien hnyangx-jeiv nor duqv 43 hnyangx aqv. Hmien, hnyangx-jeiv gox mv baac hmien lunx nyei. Ba'nziu yaac lunx nyei oc. Mv baac gorx maaih auv maaih fu'jueiv nyei oc. Maaih i dauh fu'jueiv nyei aqv. I dauh fu'jueiv, gorx nyei dorn 17 hnyangx nyei aqv. Liuz gorx nyei sieqv 15 hnyangx nyei aqv. Haaix dauh mv nqemh nor, oix gan gorx zoux laangh yaac duqv nyei oc. Dauh gan gorx zoux laangh sung mbuo. Oix zuqc zoux aa yaac. Buangh oix zoux aa yaac dorngc mv longc. Ok, hnangv nor laengz zingh hnangv nor mbuo guangc zong guangc jiex ndiev oc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc longc jienv nyei, juix norm ziangh hoc bun wuov da'beiv fin-saeng oc, jiez gorn buatc naaiv gorngv waac jiu tong deix yaac zipv deix mbuo mienh muoz oc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun da'beiv fin-saeng oc.